келмейтін қастарынан түсірмін түсіп. Ә, түсіріп отырмыз ғой. Мен қатам. Сай чалқайып отырып сен. Қастарда. Ұлтан, темексін түсіріп. Қастарда. Қастарда. Тимей. Аш ешсің. Ишінде тұз тұсай? Бол, бол. Яп, жерге лақтыр батсын? Бол, бол. Қызметтік өрін көрсіп? Бол, бол. Асташ телефон. Қызметтік өрін көрсіп? Бұл жерден қайтып алдым. Мен алдым жерден. Сен емес. Сіз тасыйсаңыз, мен ала саламын. Вот кайдуал мы, кайдуал мы. Вы же понимаете, что вы нарушаете административно законодательство? 434-ші бап бойынша, қоғамдық аймақта жерге тастауға болмайды. Біз тастадық, біз оны устранить еттік. Инспектор, аты жөніңіз білсек бола ма? Кайдуал мы. Майор? Кайдуал мы. Кім? Давайте либо познакомимся, либо мы наряд полиции вызываем и тогда составляем материал. Жа, инспектор, аты жөніңізді берсеңізші, немене жеті сайдың бір. Көрсетпейтін. Қызметтік куәлік бар ма? Қызметтесіз ба? Давай қызметтік куәлік көрсетіңіз. Если вы в форме, то вы при исполнении. Қызметтік куәлік көрсетсеңізші. Нағара, қол, нағара. Нағара, нағара. Қолын қандай қысып отыр? Номерімсі? Қызметтік куәлік көрсетпейсіз ба? Келмексе. Видео бар ғой. Жақсы. 434-ші бап бойынша. Құрметті көрермендер, әкімшілік бұзушылық кодексінің 434-ші бабы бар. Жерге мусор тастаған. Ол кезінде қазір санкция беріліп, ол жеңілдетілді ол бап. Кезінде мелкий хулиганство болып, іс сотқа кететін еді. Қазір ондай жоқ. Бірақ кезінде осы полиция түскенде әшейін кететін еді, әшейін. Қазірде соның бұндай өз қазақ елімізді ластайтын қызметкерлер бізге керек емес. Құрметті Ерлан Тұрғынбаев, министр мырза, сізден өтініш, осындай полицияның санын азайтсаңыз. Бұндай полицияның қызметкерлердің қызметі халық үшін дым қажеті жоқ. Не жол жүрісі қағидасын сақтамайтын, не бағанағы ну, қазір салып жатырмын видеоны. Осындай полициялар жол ережесін сақтамайды. Халықты адам есебіне алмайды. Қызметтік куәлігін көрсетпейді. Өтініш сізден. Құрметті Қайрат Әлібеков мырза, Түркістан облысының генерал. Өз қолыңызға алуыңызды және заң аясында шара көруіңізді сұранамын. Ну, парасыз кетті. Жо, артында тұрмыз ғой біз. Анау поворотник. Жоқ. Хм? Я, жүрсін болды. Давай, жа, давай, жүрсін. Ала шақырасыз ба? Я, мен толпыт тақтым. Я, бағанағы 0087 тергеушілер. Аварин жамбады. Аварин жамбады. Абайлаш, басып кетпесінші. Мен ба? Есімім Балқыбаев Асқат болат, Асқыл Асқал. Ха? Балқыбаев Асқат болат дейміз. Не бүйттіз? Не, не, сен не, Қазақстан ластап жүргенде не? Вот, наши полицейские деп, кеттік, мына ішіне барып. Жетісай қаласы? Жетісай адам тауықта бөлінің. Азаматтар қабылдау бөлінші. О, жататын жер бар екен, е? Енді күштену, күштену. Адам не деп? Ешкім жоқ. Мұны екен, е? Рахмет. Біздің үстімізден ар жазып тұр. О, бетперде мен чотки. Красавчик. Рахмет. Қайда жүрін біз тағы бір арыз жазайын едік? Жүрін яғы, ғандай өзіңіз? Қандай бәрі? 44 тұрында? А істемейді ол телефон? Үмкөріз. Істемейді ол? 44 тұрында. Ба?
ана жерде бир тагы да бир майор пайда болду да. Кошулар кадим. Темексин тасады. Ой, майорлор го дейм, блатпай эмес. Темексин тасады, адам правонарушение и служебное удостоверение сын көрсөткөн жок. Мен колумдан темекинин иши сасып калып, мен негизи темек тартпайм, билесиздер го, э? Спортсмен го мен. Бирок темекинин иши сасып калды. Чалар отурмуз, талонду алайын деп отурмуз. Талонду, э? Талонду, кол койду. А? Ия, ия, көтөрмөй атсыз. Жок, калдым эсиңизде. Багана канау, үч нарушитель кайда? Жок, бир машинада. Сизге мен кабыл кой дедиңиз го? Ия, берем оны, берем, берем. Просто көрөрмөндө талап этип отурган шарт. Болду, болду. Видео берип коюңуз. Атсыз, тилдеш жашасыз. Атсыз, хат. Эмне телефон? Көп адам ба? Көп адам ба? Сизге болот сизге. Жамбырат көп. Бул маган анау сизге. Болду касыке? Жасыкөп. Жакшы, жакшы. Жаздыңыз го, маке? Жаздым.